Horas jala selamat Natal. Huria na hinaulongan di Tuhan Yesus Kristus. Nunga masuk kita tuminggu dung ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Alani tapuji matuhata nong Roma nopot kita. Laho palohon kita siyan hagulapon tu hati uron. Israel ala ditopot bangsona jala dipatu pahaluangna. Marhite perminggot ta sadarion dipaingot dohita babua holan debatado tamasi pujion. Alani hamu akkado raja ni tanon dot sudi akka bangso. Hamu ale akka pangarajai rodi sudi akka panguhum ni tanon. Akka doli-doli dohot na berbaji pe. Hamu ale akka na tua-tua rap dohot akka na bajar. Ikon pujiota ma guar ni Jehovah. Aisa sada guar naido na tibul. Di atasi hamuleon naido tanoon dohot akka langit. Atong tabuhay maparminggo taon tapangir maswarata tapuji jala tapasanga madebata marede mahita sian bukwede nomor 565 ayat sada dohot ayat 4. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di perbadia na to mapalangit dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma sada edde na baru di Jehovah edehon ma Jehovah ali sadok tanoon. Pajujur hamuma di tonga-tonga ni akasi pilibigu hamulion nai di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka nabinahin nai marasob mahamutu Jehovah marpahian na marhadubuan akka hitir mamaradopun ibana ale isi ni sadok tanoon. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata ama namin na di manwagijang marroha ama doho tuhami halak pardusa na dangulon alani di leon hodo anak mo na sasaday Tuhan Yesus Kristus asa porsia hami jala dapotan hanguluan marhite siya nibana say pinuji magwar mo na badiyay ala nong ditikir ho hami bangsom ditugu-tugu hodo hami sian haholomon tu hatiuron jala di padum hodo hami na holang sian ho gabe saur musedo ho gok halalas miroha do hami alani say jalo ma hamuliaw ni rohanami
naung tinopodmu marhiti-hiti anak mi Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sian buku ED nomor 575 ayat sada. Tatangihon ma pati ni debata di minggu dung ari hati tubuh ni Tuhan Yesus sedarion tersurat di 2 Musa 20 ayat 4 rod 5. Songono matana dan jadi bahai nomu diho gana-ganaan manang suma-suma dia na di banua gijang nang di tanon rodi na di bagasan naik na di tor ni tano dan jadi homar sobat tu nasida manang oluamu nasida ayahu du jahoba de batam di batapa rimas na mga luluhon hajahaton ni amana tu akka anak konna rudi sudut patuluhon dohot paupaton akka na suguroha diyahu songoni masatna atong rap mangidugu mahita tu adopan di bata lahu mangulahon na bar tu patik nai ale Tuhan de bata say para duguy mahami mangulahon na bar patik mi. Amin. Mari dihita sian buku ED nomor 420 sada ayat sada 2. Joy.
bagian itu hatta di bagas nan rohan ahohom tapauduk jala tapaserep marhata tatopoti madusata nagudang itu adupan di debata asata mahita majalo hasan di dosata martangiang mahita ale Tuhan debata nabadia jalan abonar hodo na manopahami dohot saluhut akka jari-jariamu di lehon hodo ho sanguluan madokon ho jadi tartopado di atas yang muliamu do tanoon dohot akka langit sikop do ulau panopaumu di portibion alai dada holan di topaho alai totong do di ramotiho ditubus di pabaru jala di pasikop ho marhiti asin di roham alani ikon sudi na tinopay mamuji dohot pasangapon ho akalangi dohot tano akahau dohot binatang akadik dohot pidong akaraja dohot bangso akka pangarajay dohot panguhum akka doli-doli dohot na marbaju akka na tua-tua rap dohot na bajar ikod do mamuji dohot pasangapon ho alani ajari mahami ali Tuhan asa saluhut na tinopami mamuji dohot pasangapon ho marhite na mga ramoti dohot pauliulihon akka na tinopami asa marguna na tinopami tuhangulon nami unang holan na pasusayehon kuboto hami alay totong ma parsidot hami laho mga redisya asa gabi puji-pujian dohot asangapod di guarmo ale Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala pertalup ni roha jala nabasar do say marpangulahi maroham midahami dibahini say sesa masudido sa nami dang adong nahupangasahon hami dukon asin ni roham hatigor na pinatupan ni anakmu nahupangasahon hami tujulom dibahini pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatabagabaga taringat hasan dosata. Mulo tungadong manangisin na mardosa, adong do pangodyata diamay, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohay. Jala iba na do pardengganan taringot tu dosata, alay idada holan taringot tu dosata, doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madidibatan na diginjang. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 670 ayat 1 dohot ayat 2. Tuhan
turpuk di hari Minggu dung hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus sedarion iman tersurat di Yesaya 61 ayat 10 saat roh di Yesaya 62 ayat 3 songonon mahatani dewata tajaha mamarsikat soring marlas ni rohas itu tudo ahu di bagasan Jehovah marolopolop do tondikku di bagasan debataku ainunga disulukkan tuahu akka ulos satu ahon baju hati goran di hoson tuahu songon pangoli namar bulang-bulang mangaradoti hamalimon jala songon oroan naung hinohosan alani Sion dang tarbahen ausip jala alani Jerusalem dang uluahu popoman pai mabisar hati goranna songon sodang di mata niari jala hatu aonna songon sulu-sulu namar si gorgor jadi gabe tuppal hamuliaon maho di tangan di Jehovah jala tuppal harajaon di tangan di debatam rudisima sahatna martua ma akan atumangihon hata ni debata jala naopeopsa amin maredeta sembukwede nomor 125 ayat 2 dot ayat 3 tidakon maha persyotai sungun nahin tidakon di dungata sa persyaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah i doa mapargugo na suatu dosan nato mo palangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon si Maria nagabi-gabi siya ton di porbadia adorang sohabuhan idio tuata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal di bana di hau pinorsilang na tuwa na turung di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manay tu surgo lauhudul siyam di bata Jehovah amanay paragugo na suatu dosani di sima ibana pay manglusu tu tanoon manghumi halak na mangululot na mati au porsea di ton di porbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan nala Kristen akka na badia do dia sandosa do dia tay na madok mulak mangulul sugo daging hal ng mate doho dia ngaluan na surasuda amin tabi kayo matiting di minggu tasariyon
huria nahina holongan itu hatta Yesus Kristus songono ma ting huria di bagasan na sa minggon na perjulu ruas na marulang tahun di bagasan na sa minggon mulai tanggal 27 Desember saat rodi tanggal 2 Januari 2020 ada tapi reng ma di lebar titing na ngadong hatan itu hata madok sai pabotohonomu tuau dalan hanguluan sun malas ni roha dia depan ni bohim aka hasudungan ni roha masa di siamumu saliling-liling na napaduahon pelaksanaan permingguan protokol ler gereja songon nang somal tong do boy berengot tali lembaran nang adong suak songon ini nang jadwal permingguan pesta Natal di sebek sereng sawah nunga merdala doho denggan boy tabereng di jadwal na adong di lembar titing manang Kamis tanggal 31 Desember tahun 2020 malam ujung tahun sore pukul 4 manang pukul 16 saat rodina selesai wilayah sada 2 tolu 4 manang live streaming berbahasa Indonesia B pukul 7 manang pukul 19 saat rodina selesai wilayah 5 onom pitu walu doho sia nang live streaming bahasa Batak Jumat tanggal 1 Januari tahun 2020 sada ibadah tahun baru masuk jam 10 berbahasa Batak untuk tu sudah wilayah namang ihut minggu tanggal 3 Januari tahun 2020 sada pagi pukul 7 saat rodina selesai wilayah sada 2 doho tolu nang live streaming berbahasa Indonesia B mulak muse pukul sia tolu pulu sesuai saat rodina selesai wilayah 4 5 onom doho live streaming napa tuluhun C pukul 5 saat rodina selesai wilayah pitu walu sia nang live streaming minggu tanggal 10 Januari 2010 sada pagi jam pitu saat rodina selesai wilayah pitu walu sia nang live streaming B siang pukul sia 30 saat rodina selesai wilayah sada 2 tolu dot live streaming C sore jam 5 ulangi hami jam 10 pitu saat rodina selesai wilayah 4 5 dot onom berbahasa Indonesia sesuai surat edaran Menteri Agama nomor 20 tahun 2020 tanggal 30 November tahun 2020 tentang penyelenggaraan kegiatan ibadah dan perayaan Natal di masa pandemi Covid dimohon setiap jemaat untuk mematuhi protokol kesehatan yang telah ditetapkan oleh pemerintah. Disosohot tuhita ruas, nama dohoti akapar minggota, asa unang mabuan perhiasan berlebihan dohot aka tas nabalga. Napapaton acara paborhaton perhalado naung peciun. Sonong ditiko di minggu dasalpu sadarion saut do di Patupa Huria acara paborhaton perhaladona peciun ima amat tasitua esna baban siwin ulaya onom disude akka pakobosyon yamangi ganum ruas huriat pasaton mauliate jala laus maduruk tujolo do hita tu paborhaton amang situa na peciuni na palimahon libur kelas perguru malua marpardumua 7 tahun kelas perguru malua
masoho do mulai tanggal 10 Desember 2022 masuk Muse Nasida Senin tanggal 10 sada Januari tahun 2020 sada jala ni papotohon Muse Marhiti Tingon masuk ma Nasida titing nomoron titing marbagas titik paduahon na yang majalo paman supason parbagason ma Fernandus Kristianto Pajaitan anaknya mata mangatur Pajaitan tubuni nata Rasmida Boru Siregar Sian Huta Jalan Langgaraya nomor 20 sada RT 12 RW 02 Lenteng Agung ruas ni Huriah KP Seng Sawah dohot Orwana Herina Erianti Tabunan Borunya mata Ramses Tabunan tubuni nata Dahlia Boru Siobing Sian Huta Jalan Rawe Onom Takkahan Medan ruas ni GMI Pertemuan Nauli Resort Gria Martubung pamasuk-masuk di Patupa di hari Selasa tanggal 20 sia Desember 2020 nasalpu jam 10 nanengro hulangi hamil kita hari Selasa tanggal 20 Desember 2020 nanengro di gereja HKBP Desa Teladan Resort Medan Helvetia sayang gitma dengan merdalan ulau ni di pasu-pasu Tuhatan napa pituhon peliat tujulu pelian namar boho di parmingguan Kamis tanggal 30 sada tahun 2020 dung sidung jamita di patupa peliat tujulu duhita bahen haperluan tu dana pensiun jalana di parminggu tahun baru tanggal sada tahun 2020 sada tu kategorial ama pusat napa siahon soso ujung tahun perhuriaon tahun 2020 sialan yang sahat nama hita di ujung tahun perhuriaon ni sosohot tu sudah ruas huria molo adong dope akka kewajibanna songon pelian manang sumbangan pembangunan di bagasan nasa tahun 2022 asa di lunasi mak napa siahon ruas na marsahit ruas ni huria na marsahit di bagas persahiton ima Lisa Marpaung wilayah 2 Juan Marpaung wilayah 2 Nancy Nababan wilayah 5 hatanya itu hatta madok idama ahu sadiri pahehon tunasida habasaron dohot mamalumon jala pamalumokku manasida jala ahu papatarahut tunasida hadameon dohot habonaron mardapot tunasida napa 10 hon titing pilihan na masuk di bagasan nasi mingguon ima tuhuria 50.467.000 rupiah tu pembangunan 1.800.000 rupiah tu pusat 7.217.000 selanjutnya tajah habima di lembaran nongadong hatan itu hatan medok berhalado satu muliate tu sudah ruas naung mangalehon hamiliton na songoni masa ni titing hurian na sa diyon saya di pas-pas Tuhan masaluhut nai taulas ni roha di ruasna nang gabi sangap dohot hamuliaon di guar ni tuhata hurian itu hata domu tu tikting na tabigi nakin sadario di parmingguan tahun pabor hatonot ni huriata ma amang situa Sudirman Naban mengunjungi Haparala Donasida di Huria Kristen Batak Protestan Seng Sawah Resort Seng Sawah dumutusi ujaha ma parjulu aturan umawi peraturan HKBP taringot tu tohonan di HKBP bidu 26 taringot tu sintua na pensiun didok pasiudo sahala situa molodung marumur 65 tahun
alai hotdo tohonan hasituonna jala pasahaton ni padita resort ma surat ketetapan pasiunna domutusi ujahami ma surat ketetapan pensiun ni amang situa Sudirman Namaban Huria Kristen Batak Protestan Resort Srengseng Sawah surat pensiun sintua sian haparaladuun nomor 4 garis miring 02 titik sada garis miring 12 Romawi garis miring 20 Goar situa Sudirman Namaban tubuh Ari Onom bulan Sia tahun 1955 terdiri hari 10 bulan 12 tahun 1955 maka tidak haporsiaun hari 5 bulan 4 tahun 1965 marbagas hari 10 pitu bulan sada tahun 1980 sintua menjala tohoran hasituaun di hari 24 bulan 12 tahun 1970 di Huria Kristen Batak Protestan Srengseng Sawah marhubas di hari 24 bulan 12 tahun 1970 di Huria Kristen Batak Protestan Srengseng Sawah pasiun Ari Onom bulan Sia tahun 2020 di Huria Kristen Batak Protestan Srengseng Sawah Resort Srengseng Sawah mandong moliati mahita tu debata ama anak doktor di Perbadia siala nang sahat di ulawan amang situa Sudirman Namaban tohonan situa marhiti pakubasion songon parhalado di Huriana gabe saud manata surati alayang goho sadok unang mama bukroham tahun manajati radoti ma natama ulaun ni parbarita nauli saat ula tohonan mi 2 Timotius 4 ayat 5 Jakarta 27 bulan 12 tahun 2020 pendeta HKIP Resort Srengseng Sawah pendeta Elisa Tambunan domutusi ujau hami matujolo amang situa Nababan inang ya nunga dibegi hamu amang situa Sudirman Nababan taringot tu surat pensiun hasituaon sian haparaladuun di HKIP Srengseng Sawah Srengseng Sawah naradidu hamu paburhatoran nami mengunjungi pakubasyo munas sungan parhaladu di HKIP Srengseng Sawah Reset Srengseng Sawaon jalangan maitamang mari tehiti gowar ni bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dot gowar itu di Parbadia ahu padita Huria Kristen Batak Protestan Resort Srengseng Sawah paburhatok kamu amang situa Sudirman Namaban mengunjungi pakubasya munas songon parhaladu di Huria Kristen Batak Protestan Srengseng Sawah saya di pasu-pasu tuhatama salut akap pakubasya muna na saya laun di Huria Kristen Batak Protestan Srengseng Sawah ban sangap di gowar ni bata pasu-pasu nang selalu akar ruas ni Huriata amin jadi dihita salut namang inang nunga di paborhat Huriata amang situa Sudirman Namaban sian haparaladuun di Huria Kristen Batak Protestan Srengseng Sawaon atas nama hita salutna hami madok moliate tunasida nau makobasi nasalawat di Huriat taon domutusi opartu naung ni ulahon ni Huriat tanah salaon pasahaton ni Huriat ma songon cendramata tu amang situa Sudirman Namaban inang dison alani hujau hamima parhaladu ni Huriata
asa jongjong disot. Mau lihat tema di Tuhatta di hamu amanami situa esna baban dot hala inang borus tumorang masailas rohanami saluhut parhalado dot ruas ni huria HKBP sereng seng sawah di pelayanan muna amang di huria HKBP sereng seng sawah selama 20 tahun. Jala bui dohonok amang dope na paling liling mangula di huria HKBP sereng seng sawah. Alani dohonon nami mau lihat gudang di amang dohok dukungan ni hala inang borus itu morang. Ai husa dari hami do inang molo hami akka parhalado dang bui hami mangula sadiri anggo soadong dukungan manang support ni akkaina alani molo bui pe hala amang situa esna baban melayani dohok denggan manipa na 20 tahun on semata-mata alani dukungan dohok support ni inang deh jala pangiduan nami tutu hatai amang dot tamu inang sayang dia ma bertumbuh berakar jalamar parbue pangulau munayamang nasalilingon lampatuguhon hapor siaon ni saluhut ruas ni huria HKBP sereng seng sawah mulai sadat dana sekolah minggu remaja na poso bulung ina dohot ama di huria HKBP sereng seng sawah alani amang tamadonon nami pasaton nami hamolaton ni rohanami parjulut tuhatai songoni manang tuhamu amanami amang situa esna baban dohot inang jalan nong dung habis jamita amang patuduhonon nami dope muse tadda ni holong ni rohanami ima marhite ucapan hamoliateon melalui padurungan di bagasan amplop sia saluhut ruas ni huria HKBP sereng seng sawah otik sosadian nong napina punguni hami saluhut ruas amang halasok kamu mai ima natarojar siap bagasan rohanami di bagasan roha nama dok mauliate pos rohatta jala di sona mang adong songot cindramata nanaing sipasahaton sian huria don termasuk don sian parhalado do ruas sudema sian huria HKBP sereng seng sawah manang nasongo dia pionan nong amang cindra mataon las marohani amang do inang majalo ate amang ate upasat tami ma tuhamu jadi tung songoni piamang songo cindra mata nahu pasahat tami las marohani badan do to dimuna mabay semangat muna may madelani hari-hari ni ngulu muna to akatik kinana ro di pasu-pasu tu hatta ma amang do inang lam tu hipas namamu budu pihamu laho pature-ture akka yanakon poparan naung pinalomehon itu hatta tu hamu do nanaing palomehonon narepe tu akatik kinana ro di bagasan hahuraso ma amang do tinang tuhat mamad dongani hamuna jala tanya ko kamu hami amang akka junior muna asang giat bui muse mangihut songok kamu sappe pasiuna amang ate dot tala inang horas marita saluna udut ni acara teh mah pinasa partikianon tu ke amang situa Sudirman Aban do inang
laman dokhata molo adong dison akaya nakon boima jongjong dison duk sidungi do jolo mandokata mamang situan na beban baru manon mandokata sian ruas jungi mandokata masian padhalado alani parjolo partikian non nasa satu keluarga romahamu tujolo jala nakola gajah-gajang molo hurang gajangan non boima tapasa musenon di acara ramatama nasa ma partikian non Puji dan syukur kami kita panjatkan kepada Tuhan untuk kebaikan Tuhan yang telah Tuhan berikan sehingga kita bisa berkumpul pada hari ini. Saya juga secara khusus mengucapkan selamat untuk Bapak dan Mama yang sudah menunaikan tugas tohonan Hasituaon dengan baik. Kiranya pelayanan Bapak bisa menjadi berkat bagi banyak orang, khususnya untuk jemaat HKBP Lenteng Agung. Untuk kepada yang terhormat juga untuk Bapak Pendeta, Amang Sintua semua, dan semua jemaat HKBP Lenteng Agung yang kami hormati, kami juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk dukungan dan apresiasi Amang Inang kepada pelayanan Bapak ayah kami dan ibu kami. Kiranya tidak berhenti sampai sini saja hubungan baik kita. Kiranya meskipun ayah kami sudah secara teknis, secara sah sudah pensiun, namun pelayanan tidak berhenti sampai situ. Pelayanan bisa di mana saja. Kiranya pelayanan ini bisa kita lakukan bersama-sama dimanapun kita berada. Demikian dari saya. Tapuji ma tuhatang apala di tikion jelas ni rohanami ima di acara perpisahan nang maco doa mata sian pangulona di hurian itu hatta di Serengseng Sawahon. Mauliate ma di hamusude ruas ni hurian itu hatta narong di Serengseng Sawahon. Nang pe dang apala sudi hadir apala di tikion alai dung di haposi rohanami dei nung saluhu na hamliaton ni rohanami tu hamu ruas ni hurian itu hatta songoni nang tu hamu amanami dohot inanami parhalado ni na adong di HKBP Serengseng Sawahon totong do mauliate rohanami maddo tu hamu amang dohot tamu inang di saluhut pangulau muna di saluhut pangulau ni amatta selama 20 tahun matutu amatta dung mangula di huriaon las dorohanami akahamu amang situa dohot inanami da ngadong nahurang burju-burju do sude di rohanami da ngadong nahurang na mapakurangi tu rohanami terlumubi amatta songoni manang dihamu amang padita na beru pe hita mestadda namang
Saya lasmaro hamuna. Saya didongani Tuhan maamang dohot amang padita sirai dohot inang padita. Pos dorohanami amang didongani Tuhan dohamu melaw menogu-nogu ruas ni hurian itu hatta nadong di Sarangseng Sawon. Burju-burju amang ruas di son. Dang pelarong akka komentar. Pokoknya pos marohamu namang saya dipargugu itu hatta mahamu lawa menogu-nogu ruas ni hurian itu hatta nadong di Sarangseng Sawon. Asalam tumejuna hurian ni Sarangseng Sawon. Ayak kana malo do isojol mamang aka mahasiswa do ison si pimpinan muna jadi mengerti do. Jadi saya dipargugu itu hatta maamang doh amang pandita sirait lao menugu-nugu ruas narong di Sarangseng Sawon. Jadi tanya ko kamu nama hami amang asa sehat tami tutu pengkeng sari metu lao pahutihut pahopu nanaing si pasahaton ni tuhat tapi Tuhan di doh naung di pasahat tunggodang do silas ni rohanami di pasahat tuhata di tikion tung so isope sudi anak nami ba naung di somme alanya kaulon na jadi ipas mahamu saluhu na parhalaro ni hurian itu hatta song ni nang ruas sai di lehot hatta makasilas ni roha di hita tujuluanon song ni maju hata sian au tabaya matama. Bisa lah kamu duduk. Parjono dohonok kuma mauliate tutu hatta pardinggan bahasa namangalehot tikki di hita di hati haon gawibui hita pajupang buhi nakpe sono situasi alai di pabain itu hatta di Portivion anggosei ikonadok 1.500 jemaat nek ke pajupang di son manghuton torok miruas di Huriau alai ala pabain itu hatta na subui juaun ombahita jalom mataharacon pertemuan di hamua manami dohot inanami hakawipi Sarangseng Sawa na hinubasan ni naong onom hanak padita to son ditikyo na mata padita tabunam so ni dok ni inang ko nak ngihutonok ko dangarok kyarong isang masalah kami songon situa siang mulai tahun 1937 laciat dorohana ami di so sahat titikyo niya memang na tikina parpudion ada godang waktu nami di Bonani Pasugit ala memang di sido dan nahon dua keluarga tempat pemerintah sehingga gawe di Tapanuli majolo hami ditabay memang dohot corona namang gasa-gasa tu Portivion aturan na tanggalon bules siyaddo ikon martina dikata tu Hurion alay melodung ko tu hatta makatay ba danganong nabuy majui jadi salinari hudok tonggok kemanabay hatani nataw alana son na hunok na di minggu na salpuison dang buy tulis pakubasyonon yang gusto alani inataw o pulugia buruon tang buy ay parjulo di mana makubasyon suli may gatuk ko ni ari Sabtu hatid na konok ko ni siyan na tudo ari Sabtu nga tol biyon dohot tas di Juli di paingot tiba ido ngare di biwilmu terus deh jadi ku katidak konok ko do dang naman nabayaw mula songoni pe 20 tahun pakubasyon ibat Tuhan ni ba 20 tahun betong inat tahun makubasi par minggu ni pakubasyon nami di Hurion dang adong nahurang agia sada tong ko son nandok ngai tidak ada yang kurang satu apapun
selama 28 tahun berselang. Suak-suak na katunong ako, akan na pensiun na parjuli, akan na dua-dua so na mataw-taso ito, matatabunan doat amat tasyani par. Macelas doroha. Nah jadalani, tujuluanon, pos doroha nami, ikulubi songoni do pelas dorohatta, bayon ni tuhatta. Jada, atar songodi mapakawisonon, tunggu songon edani hamu akapungwani na namadok, di batano, marnida na niulami manang nadong parbu ini jarang bedo honokku anggau marhuwas mantak bo suaraku gugu sano tusan tuk subui di dohon dahonan hanya satu kata di batado marnida na niulami manang nadong parbu ini mau lihat ma di tuhatta mau lihat ma di opologia buruon moliate ma di hita saluhuna imajona buih pasata memang moliate ma langsung ma penasaha partikianon mewakili ruas dohot mewakili parhalado. Horas, selamat Natal ma parjulu di hita saluhuna. Parjulu ma tadok mauliate tu amatta pardengkan basa di asi dohot holong ni rohana namad dongani hita saluhuna. Bui hita tutu marsaor di partikianon. Hami ma tutu di pangido amang situa songon sian wilayah onom napasahaton hata hamauliateon tu amang situa es nababan mauliate ma hupasahat tami tuhamu amang dohot inang di saluhutna pelayanan pakkubasion nau pinasaha muna di huriatta imana kaning naung sahat 20 welu tahun pakkubasion ni amang dohot inang di hurion mas saita bodo parsaorata di huriatta huria HKBP Srengseng Sawah adorang soresot dopehita tung mas saita bodo parsaorata jala huhila halahami do amang do tamu inang panogunogun ni amang di hita di hami huria ruas ni huria HKBP Srengseng Sawah tarlumobi ma dihami ruas ni wilayah onom adorang so wilayah adorang so berpisah do pehita do wilayah sia tung takas do tutu pelayanan ni amang panugunogun ni amang dihami ruas jala salah satu do amang nababanon amang situa nababan songon situa senior nabui pasahaton akka hata nauli berita nauli nitu hatta marhite-hite akka pertangyangan dohot di persaoran di setiap pesta manang na kategorial manang na pesta-pesta wilayah manang na pesta huria pe tungasai sikopdo amang dohot inang di pakkobasion selamaon dia kaulaon nahu pakilalau kami terlumobi ma di wilayah onom pos dorohanami amang di saluhut pelayanan niamang songon namarhapor siau kita tutu hatta pasahaton nitu hatta maaka silas niroha jala dapotan upa laba maamang dinau pinasahat niamang saluhut na pelayanan ni pos dorohanami amang pasahaton niamang pasu-pasuna di saluhut hamuna saluhut keluarga dohot di pahoppu saluhut namang jala tangyang nami tutu
sai penggeng saur sari sahat tu saur matua ma amang dina paihut-ihut pahopu paihut-ihut akka pinopar amang tuhat tama nama dongani saluhut keluarga dohot poparan ni amang asa songon nina tua-tua amang donon nami molo jongjong inna di purbatua manatap tu panaparan sai penggeng saur matua ma amang huhut matong merlas ni roha di haliangnya kapoparan mauliate mamang saotik siak kami hata na mewakili hamisian wilayah onom mulutung adong hata na hurang siak kami mangidom apa memang tuhat tama nama masu-masu horas ma butima siak kami. Jadi setabi ma di hurian itu hatta dia hamu amanami do inanami songon amanat na pinasaha ni amata sekjen tuha minak kaning sekaligus ma madok hata dohot pasato cindra mata jadi nong laus ima hata nami amang mol pendong taban yak kadongat dope annong ma dia carta tersendiri amang ate hors ma. Taudu teh carata merede itu asin buku ede nomor 574 ayat saya ada seterusnya uhud papungupilian. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian ahina holongan itu hata Yesus Kristus. Barita nauli sian hatani debata tuhita di minggu dung perningotan hatu tubuh itu hata Yesus Kristus. Imana tersurat di Pesalmen bidu 140 walu ayat sada saharodi ayat 14. Ujahama hatani debata tuhita saluhutna jala tapai utihutma di bagasan rohat tabi. Haleluya. Puji majahuba hamu aliaka sian ban wagijang. Puji hamu ibana diaka ban wagijang. Puji ibana sudi hamu ali aka suru-suruan. Puji ibana sudi hamu ali aka paranganna. Puji ibana ho ali mataniari doho bulan. Puji ibana sudi hamu ali bintang akana marsinondangi. Puji ibana hamu ali aka langit ni langitan. Dohot hamu ali aka nadi atas ni langit. Ikon pujion nasida ma gowarni jahuba. Ay mandokon ibana jadi tatopa ma nasida. Jala ibana pahot aka nasida rodi saling lilingna. Dibahed do sada aturan jaladang halwasasa. Puji majahuba hamu ali aka sian tanoon. Aka binatang ni laut rodi sude akalung. Ho ali api do obbolas rodi timus. Haba-haba napa sauton hatanai. Hamu ali aka duluk do sude aka robean. Hamu ali hau aka namar parpue rodi sude hau aras. Ho ali binatang do sude pahapahanan. Aka gulomit rodi aka pidong namar habong. Hamu ali aka raja ni tanoon do sude aka bangso. Hamu ali aka pangarajai rodi sude aka pangum ni tanoon. Hamu ali aka doli-doli do namar baju pe. Hamu ali aka na tua-tua rap do aka na bajar. Ikol pujian nasida ma gowarni jahuba. Ay sasada gowarnaido na tumimpul. Diatasi hamu lion naido tanoon do aka langit. Jala ibana patibul sada taduk di bangsonai. Bahai puji-pujian di sude aka naniasianna. Dia ka anak ni Israel. Bangso hal sohoton nai. Haleluya. Ima sahatna. Huriani itu hatta tentu tamado hita mandok moliate itu debata jala pasangapon gowarna nabadiai dada holan boy hita marpungu di bagas joron di debata lumobi patupaho parningota di hatu tubuh itu ata Yesus Kristus di bagasan piga-piga ari padudoton. Dileo dotu hita ari natiur, dileo dotu hita hahipason, dileo dotu hita partikian naune. Molo mangiuton parbinotoan, molo jupang bulan nama ujung na berber, saya Roma kaudan. Maol mahita meret siya bagasta. Patupa padalana lumobi tu gereja alani udan. Lumobi di partiki atas doaingon alani pandemi COVID-19 sia. Jala dorang soro pandemi COVID-19 sia. Sayolo do hita mengalami kondisi na hurang tabu pakilalan apalagi ancaman-ancaman sian aka kelompok radikalis. Mamoliate madohonot tanian jala tapuji manian tuhatai na paluaso kita patuba aka perayaan mamestaho paringota di hatu tubuh itu hata Yesus Kristus. Alai sasitong na hamu kamang dutama kenang ikon jupang ma nian di bagasan rohat taganu rohana mandok ngoliate jala mamuji di bata. Laos ido nani suarahon ni turpuk taon. Juju asa saluhut na tinopan ni debata.
Dada holan manusia do saluhut akka natinopana asingi ikon mamuji jala pasangapun debata. Nomor 8 dang bui tading manang tarlupaho kita pangalaho manang bakko na mamuji jala pasangapot Tuhani. Manang akadia pe sidaliata dang adong tarjalo roha lao madok dang bui au mamuji Tuhani. Manang dang sanga au mamuji Tuhani. Manang dang pasti kina au mamuji jala pasangapot Tuhani. Dang adong sidalian natarjalo rohatta apor siauta padohana songoni. Gari ada mangyuton akka barita nauli isarani akka Apostel Paulus uju di bagasan penjara ibana martangiangi mana jala maredde pasahato dirina tu debata tu Tuhan Yesus Kristus songoni ma tekanan na anubanna alai terbuka do pitu penjarai mabiar do pajagai alana terbuka pitui ape dakpo laga belao manang lari si Paulus hok do ibana disi. Nomor 8 maya mo kamang do tamakenang di saluhut situasi pernguluan nang kondisi nata adupi las ni roha manang arsa ni roha kegagalan manang keberhasilan kerugian manang keuntungan di sudi situasi ni ngulu tahun ikon tapuji jala tapasangap ma debata disalu padalan ni ngulu ta jala dirok di bagas 1 tahun adalah haulah kita jauh manusia na tinopan debata tumiru rupana terus mangalaut ta asa mamuji pasangapon debata sudi do akan na tinopanay idom bay molo tapatupa perdalanan tamasya manang lau hita maritrit tu puncak denggad do hita maparohan akan na humaliang mambigi suara ni pidong nama sautan makilala alugu nama ban lambok manang taparohau do manang danga kamanginangi bayi ma patari daw na mamuji jala pasangapon na manopa nasida may ay artina na mo kimarede hau manang akaswas akapoponan alay marhita na mangulaon fungsi na nasida di ima dalan na lau patupahon lau patuduhon pabuan na tinopan debata nasidai saluhut akan na tinopan debata iko mamuji pasangapon debata apalagi hita kajol manusia nang nanileho debata tu hita suara natiyo nauli na denggan nabuhi hita patupa harmonisasi asa gabi sada puji-pujian na menggelegar mai lau mamuji pasangapon debata alani amok kamang apakenang asa jupang dihita roha namar situtu lau mamuji jala pasangapon debata di saluhu pardalanan ning uluta di Portibion di saluhu pangulmiton ning ulut taon riko do begiot taman atusata ahado nagabi sidalian manang namang naik ko mangojar rohata law mamuji jala pasangapon debata didok ayat 5 ikko pujian nasida ma goar ni jahuba ay madokkon ibana jadi tatup pamana sida Molo dia tahu Indonesia idok sebab dia memberi perintah maka semuanya tercipta. Molo tapa itu barita taringot tu panopau ni debata di sada Musa. Pada mulanya adalah firman. Di mula nai nungadong ni bola nai to pada debata malangi do tano do nasai sina. Pada mulanya alam menciptakan langit dan bumi belum berbentuk dan roh Allah melayang-layang. Dungi makuling ma debata. Majadi ma Ido mabayan dalam mengojar rohat telah memuji debata ala debata dalam holan sasada ibana do na mampu manopa sian nasawadong gabi adong dari yang tidak ada menjadi ada holan marhiti
hatana. Dia menjadikan segala sesuatu hanya dengan berfirman. Aladang mandok sarupa madebata hera pasulapi manang ada kadabra dao. Alai napatuduhon hadirion di mata na marhuaso na mengatasi saluhut. Dia berbicara, dia memberikan perintah jala tartop pada salut naik. Jala taida doi hamu akamang do tamakenang di padan narubi do di padan naik baru. Lumobi di pakubasyon itu atas Yesus Kristus dinaro aka halisuksung angin topan dinarap ibana do aka sisianna. Mabiar situ tua kasih siani didungoi Tuhani. Jongjong Yesus olah sakababa do didok menak lauti menak tawi ima pataridan huaso hadirion ni debata alanima gabi tarojar rohata lahu memuji jala pasanga penimana ala ibana do madok jala tartopa do salutna dalam molo songoni do hadirion di bata tamama hita memuji la pasanga penimana ai bojo di topa di bata holan mandok sakababa jala diului do salutne jala tutu hita pe molo ido na mangajar harta la memuji pasanga penimana batutu tahirim do batu paun di bata ragam ni hak kahalongangan di padalanan ning uluta. Tapi kiro naki panindangion ni amang situatan amang situan na baban 20 tahun mana sida makubasi di huriata di hurian tuhata KIP Srengseng Sawaon yang go sian hadirion na sida tak tarulan na sidai alai ala dihaposi jala dihaporsia na sida do tuhatai naung mamilit na sida mariti huriana kay Srengseng Sawaon asagami parhubas jala porsia do na sida urupar jala pargugun di batado na sida lau mangulahon ulaon sada panindangion haporsiaw ma tuhita salut na lumobi dihamu pinopar ni amang situan na baban asagabi radiro hamuna menguduti pakubasyon makubasi di bata di tonga-tonga ni Portibion mariti huriana mariti akaulaon na pinasahan di bata tu keluarga isarani ay di bata do na mandok turiana dalam mangguguhon salu akan aposona laho patupahon akka pakubasyon tonga-tonga ni huriana ahado musay na mangonjar rohata asa tapuji jala pasangap di bata didok diat onom ibana pahot akan nasida rodi salililingna ibana pahot akan nasida rodi salililingna dia mendirikan semuanya untuk seterusnya dan selamanya molohiata yereng sada gabar nama batu dua tuhita Tuhan Yesus maniup sada bumi nau mengajarhon pabuat tuhita ibana do na pahotot aka saliling na rodi saliling na doh dibayar do sada aturan jaladang di halausan halasasa artinya di dada holan nanoppa di bata dada holan majadihon alaihut mengaramoti ma nunggu-nunggu marmudu-mudu majaga do saluhut nai dalam memang dah bui tarjalo pikirata lau mangatusi salut nai dang daksiat tu bagasat pikiran dorata si bata adong dora mencoba menguji lau mangatusi panopau ni debata do saluhut na mariti utu-utu na dang sahat pikiran na tu si kiamanin na adong sada barita taringot tun di bata na manopa
portibio do rasa isina ditiki manoppa debata akalangit do taro do rasa isina roma sahala ko manukun do natin oppami Tuhan idok Tuhan ini om manani manopaod duaw asadong si pakyo muna si dado tamuna do sagala nasing ito pa debata manasing isarani balu isuku mo si lautu dia ma Tuhan balu naik si martil manang balu nanang si patu na top pamon alama kau dakudo hatani na manukunon Roma Tuhani ay paluon utop pauna law manuktok manuktuk si pajujung alama kau daku suku-sukudna nanaing sukunon na asal lalusan itu hanima saluhut nai mahrobar tu pikir do rohana jalarang mungkin sia tu bagasa roh do pikirata salut nabi nain di bata do pangaramotion panungnugun panmudmudun di bata akal jita jolma do nasa isina dang nagawi tu silau pikirata alai molo taboto do babua ibana do napahot akal salut na kana tinopanai saling lelengna jala jadi bado sadaturan jaladang halau sassa namar lapatan bui do ida utai ada kia isarani terjadi sesuatu yang mengerikan ai molo tu peta tonton aka film-film manggombar songon dia hari kiamat martubrukan mau tu satu soninna ima patudo gobaran jol mamai alai songon ima debata dijaga jagat rayaon dia dijaga salut aka peredaran jalabui hita menikmati pagi nai arian nai botari nai borngin nai perputaran peredaran salut nai ima na watuduhon debatado na mangulau ni dang mardala sadiri dang adong na mardala sadiri adong don na mangadadali honi ima debata alani magabe ikko mangoncar rohatta lawa muje pasangapon ni mana alana asura sudinaon nang mandala hobartu aturanna ba kita pe dada holan dang jumpa kita kana uli na dinggan si luluarta si buatota si portibion kita pe buido gabe marmatian manang gabe mau kita alani naswadong na mengandalihon padalana ni kehidupanon jungina batuluo didok muse iko puji ay sapultolo iko puji nasida maguar Jehova ay sasada guarnaido na tumimpul ay sasada guarnaido na tumimpul sebab hanya namanya saja yang tinggi luhur rari bagasa rohata ayah hama persoalan guarni Jehova alai molo didok pa pesalmen dison ay sasada guarnaido na tumimpul marlapatat do guarni debata di hala Israel adong paduhan manggambarhon hadirion di mata na parjolo guar Yahweh ima na tadok Jehovah alay adong Adonai molo Adonayon narlapatan tong do hadirion debatai alay nak sembarangan nasida mantoki imana patuduon betapa Allah itu maha agung maha mulia maha kudus dang bui lomo-lomo ni jolma mangguari guarin debata na patuduon hadirion debata de ay sasada guarnaido na tumimpul tidak ada nama lain yang bisa disandingkan dengan nama Allah. Songon ini nang guar tata Yesus Kristus. Dong di ulah Tuhan Yesus parsuruan debata. Si taon no hamate na dio pinasilang. Ayon na siya nakanamate. Hana naik tu banua gijang dungi di pasa debata matu bana. Nasa guar. Guar nasa guar. Nama di atas nama. Nawa batuduhon hadirion ni debata hadirion tata Yesus Kristus naung patupahon pambahenan na balga tu salu jolma manusia
Jala dihilala bangsa Israel doi panungnugon di bata uban na didok ay sasada guarnay do na tumimpul. Jadi hita pe mau taingot akka pambahanan di bata di padalanan ni nguluta. Dumobi akka naso taulahon alay lobi siyan na taulahon ni parbuena di leo di bata tu hita. Tamado hita mamuji la pasangapon ni mana. Ay dang adong nama natajalo di bagasan ngulut tahun, nama saya di bagasan ngulut tahun adalah sesuatu yang terjadi secara tidak sengaja. Dan adong nama saya di bagasan ngulut tahun sesuatu yang kebetulan. Alai sudi nai nunga diatur jala di patupa de bata. Di leo tu hita selalu akan nata parsita jalan nata pangido. Bahkan lobi sian nata pangidui. Di mana patuduhon pabuah de bata nata sauba jalan nata ului di bagasat tuata Yesus Kristus di bata natibul ibana. Jala ahamu sena mangoncar rohata lau memuja pasangapon de bata didok diatasi hamulion neido tanoon dot akal langit. Didok bahasa Indonesia keagungannya mengatasi bumi dan langit. Keagungan ini bata. Taida do sejarah ni bangsa Israel. Asa mangatusi ita buasa songori di dok parpasalamenon. Di hilalo nasida do panungnuguon pambahanan di bata di padalanan ni ngulu nasida. Haluar sian tano parhatobanan Mesir. Sahatu tano kanan. Di leo de bata tano kanan itu nasida gabe sitianan nasida. Sopola nasida marporang mabuati. Jadi tugu-tugu di bata bangso, gabe bangso na balga. Na niluhon ni Raja Salomo dot salut nai dilapati jahapur siai pa pesalmen ima patuduh na muliaon di bata. Mengatasi hamuliaon na di tanoon dot aka langit. Diatasi hamuliaon na di tanoon do akal langiti ima patuduh na mulian di bata. Jala hita pe hamu akamang do tama kenang di patuduh di bata do hamuliaon na tu hita ganup. Molo tapayu tiu barita taringot tu hatutubu ni tu Yesus Kristus tu ise do suruh-suruani mamaritahon taringot tu nanaing tubuh zo Yesus tu parmahan na di Efratai. Dakia ditagam parmahan na di Efratai gabe saksi pertama manasida lau mamaritahon taringot tu hatutubu ni Yesus. Ayalana horongnya ka parmahan mangyuton pangatusio do aturan ni halak Yahudi horong ni naso etongot deh. Daksi jalor sianon barita mana informasi daksi jalor sian aka horongon aka si leon si pasahato tu bagas tu di bata mariti bagas corona. Kaum yang tersingkirkan yang tidak diperhitungkan deh. Ala itu sido di bata mariti suruh-suruanna memaritahon barita hal siroha taringot tu hatutubu ni Yesus. Hamuliau ni di bata tailala deh di padalanan ni nguluta. Ay ise mahitaon mangyuton pamerengan ni portibion alay ditopok de batado hita. Di leo do tu hita barita las ni roha. Di leo do tu hita asini roha. Di leo do tu hita jaminan kehidupan, kepastian kehidupan. Di bagasan haporsiaon di Tuhan Yesus Kristus. Sudinai patuduon hamulion di bata. Na di fasahat tu hita ganup na mengatasi saluhut. Bahkan mengyuto pamerengan di portibion dan layak akan terpinggirkan nang dimarginalisasikan do akan fokus akan dia ala itu sido di bata patuduhon na muliaon na mono songonido pamben di bata tu hita salut na kamanginang tamado hita mamuji ya pasangapon ni mana ay doho do hita majalo barita parsauloni doho do hita majalo asin rohan di bata mariti para hatutubu itu Yesus Kristus nata pestahon paningotan na
jalan na barpudi na mangonjar rohata asa bata puji ta pasanga di bata di dok ibana patibul sada tanduk di bangsonai. Dalam bahasa Indonesia di dok, ia telah meninggikan tanduk umatnya. Nunga dipatibul de bata tanduk ni bangsona Israel. Marite na pasauton baga-baga haroro ni Mesiasi. Dada be bangsa Israel di pangatusian ni bangsa Isajbing do na sida sa sitong na. Ikosong bangsa ni di Bataman yan. Ay dang alani hadirion na sida uban nagawi bangsa ni Bata na sida. Alay alan di Batado. Nang pe di bagasan penjajahan bangsoi hati-hai dina di pasau di Bata baga-bagana taringo tu Mesias. Alay dang nagabi bangso na terjaja na sila. Alay bangso harajaon ni debata na manok tongido. Jalahita pe alani haporsiao di tuata Yesus Kristus subay nagabi pasidohod do hita. Dada holan gabi halak Krista kita di Portibion alay gabi dohod do hita di panian di harajaon di bata. Jala ido naikon mangonjar rohata kamanginang lao mamuji pasangapon di bata. Nung parsidohot hita gabi panian di harajaon di bata. Pasti deh. Holanon molo jupak tikina dinaro Tuhan di padu halion jalot tadi. Dangadong istilah na idoknya kadongan. Insyaallah, insyaallah. Dangadongi. Pasti do. Di hita do dua yang tiketi asa masuk kita Tuhan uluan na manok tongi. Alai molo dang tajaga tiketi ba malua maisya kita. Ado mambay malua siya kita tiket lahom bongot Tuhan uluan na manok tongi. Parjolo molo tatadik kon hapor siyauta dituhatay manang hatana asing murtad. Ba molo murtad hita siyan hapor siyaon ba malua matiket tidak. Tangadong be. Manang songon dia pe pasatamu hamo liateo tutuhani mari teuriana tidak ada jalan. Anda sudah murtad. Paduahon molo tong di bagasat dosa. Saya tatangi do hatan di bata, saya roh hita tu bagas joron di bata, alai saya lokok do pedusa do akka roha na hosom do akka pangalausion. Tong do dang do hoti tadi nama jalo hanguluan nama noktongi. Ala ni burjuni Tuhani do na mangaleo kita mambay kita gabi panian di hanguluan nama noktongi do neko mangonjar rohata lau mamuji pasangapon di bata. Jalan dapat budia kamanginang naing salpu honot tama tahun 2020 di biga-biga Arion. Ta mulai atiot do ubana asidot dengan bahasan di bata do hita bui sahat. Tu partikenon. Jala dala posto rohata alani asidot dengan bahasan di bata ma napataruok kita. Manalpu tahun 2020-on. Jala bui hita tolhas tahun 2021. Marojahat tu namangingot akasi di rohan dengan bahasan di bata. Toktong mahita mamuji la pasangapon ibana. Ay holan ibana do natama si pujiota. Amin. Martang yang mahita. Moliate mahu pasatam itu holi Tuhan. Naung manariho kami marhiti hatam. Na mangandolho kami asa tamahami mamuji pasangapoko. Jala holan ho sabing do natama si pujion nami. Alani leho madihami tod di parbadiay asa toktong tod dimi manungguli paingoton hami ganup asa hubuji jalahu pasangapami ho disaluhu pangulmiton ning ulu nami dadaholan ditikilas ni roha manang ditiki denggan padalanan ning ulu nami ala di saluhut pangulmiton ning ulu nami ala idon atama naiko siulaw nami memuja pasangapon guar muda badiai muliati mali Tuhan ala di paluasodo huriam sadarion patupaun ulau paborhaton sahalak parhubas situa naung makubasi naung marhaladui huriamon lebih hurang 20 tahun imam amanami amang situa sidurman namaban muliati mali Tuhan diliakod nasinasida rohana dinggan
pikiran natiur gogo dot hatauon lau mangulan-ulan nasida nasai laon alani pasu-pasu ma salut akka pakubasion nasida nasai laon di huriamon asa marpar buei jala songon hatam menandok majadi akan ulan didenggan tunga-tungan di huriam dia karena mangyud nang naposope sai lehom matu nasida upani halu jaun nasida mangulahon akka pakubasion di huriamon nasai laon asa marlasiroha nasida memuji japa pasang poko na mangaleot salu akan ulan didenggan tunga-tungan ni ngulu nasida nang akka pinoparna nang hamipe salut na marpungo di bagas corom di bagas atikion tong doh pasatami di nami tuho wah hamulatif kami do dengan ibasam do asniroham napaluasok kami mandalani area ninggul nami satu tikion songonyang Tuhan di nanang salpuhon nami tahun 2020 biga-biga nari saya totong mahon na mandongani dalam mengaramoti hami asa marite salu dengan ibasam do panunggu-nunggumu di hami tong hami mamuja pasangapon ho atong tangiho matang yang nami naliamang nah pasatami hola di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji matuhata marite ende nomor 706 godang ni pasu-pasu lau sapapungo peliata namar boho dohot tu hamoleati tu amang situa pensiun tujulu. Dangdung masohot basami saleleng waluki omatok puji oki sangap digoarmi jaloma puji Yesusi paluai boyawa matu surgoi pernidahan sangaponi Urian itu hata
didok hatani debata tuhita sadarion holan debata do tamasi pujion ainung ngasikop ulaon panopaon ni debata di hasianganon atong tapuji jala tapasangap ma debata di bagasan ngulut tabi unang matuak kejadian manang marsoba tusi aka langit do tano aka hau do binatang aka deki do pidom aka raja do bangso aka pangarajai do pangum aka duli do namar baju aka natua-tua rap do aka nabajar ikut do memuji dohot pasangapon debata taida jala tapakilala do godang ni parsorion di tonga-tonga ni portibion siga do lau tano lau do alugu alani ulau ni jolma naso makari koton haudion ni jadi-jadian ni debata alani ulau tado lau paulihon dohot mangaramoti akan tinopei asa margunai bahen hanguluata asa gabi puji-pujian dot asa ngapon di goar ni debata naung manarihon ngulta ai jadi-jadian na dohita akan tinoppa di bagasan Kristus Yesus asa marulau na denggan hita ai akaido di pature debata hian asa taparangihoni urupi hami sian-sion sai suruton di perbadiai lawan ulaun hajar mahon hon bartuna binar bagahon ni sonang ibasan bapangirion pasian mahadam tatangnya kon ma peliat tatu debata ali debata amanami na di Banu Wagijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan doho nasa uli basa na mauli utus hupasata mi masian nan lehon mi tuhami pelian nami tuho say jalo mai gabi uap na husus ijolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami pelianon patibulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni si leon-lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin nasana di lehon mi toni roni pamataku osado ali amanami na di Banu Wagijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaomu say saut malomo ni roham di Banu Atongaon songon na di Banu Wagijang lehon matuhami sadarion hangulua siapari sesama dosa nami songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago Saleleng nile
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodi munabi. Horas madita saludna.